D acu d-yenna? وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Yenna-d ẓẓal. Tella nnatiǧa, ẓẓal. Tella nnatiǧa, d tamra isqan, d lferwi. Acu tawḍeḍ ma tettẓallaḍ daymen? Ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ ssuluk yelhan, ad tuɣaleḍ ad tekkseḍ lfeḥca. Ma tṣeḥḥa tẓallit-agi? Ma tṣeḥḥa tẓallit. Deg yiwen lḥadit yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من لم تنهه صلاته عن الفحشاء فلا صلاة له. Amzun ur iẓẓul ara. Ixuṣṣ lajer-is. Txuṣṣ. Idan wagi s-neqqar belli ilaq ad tẓalleḍ, ma d-teffɣeḍ ar lǧameɛ ar berra, ilaq ad tiliḍ kif kif. Tis snat, Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi yebɣa ad sen-d-yefhem zzakat, zzakat-agi i nettak neɣ ṣṣadaqa, yebɣa ad sen-d-yini mačči kan d iṣurdiyen. Yewweḍ armi sen-yenna الصدقة tesɛa lmeɛna ameqqran. Acu lmeɛna-ines? Ini-as: تبسمك في وجه أخيك صدقة. Ad tawiḍ wudem n gma-k, akka ad tesseḍseḍ, ad tesferḥeḍ, d ṣṣadaqa. Ad tecmumxeḍ akkagi, ad yefreḥ. Ad truḥeḍ ad tẓureḍ yiwen di sbiṭar, yehlek, ad k-iwali akken yesferḥeḍ, ad yefreḥ. Ad yefreḥ. Ma yella yehlek, ad yuɣal yeḥla. I lmendad-agi, ad neckeṛ mliḥ, ad nettsellim mliḥ ɣef aytmaten-nneɣ yellan sbiṭarat, yeṭṭafaren nnuba-agi, ncallah, nettmenni ad sen-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah, ncallah, ad yefk Rebbi ccfa, ncallah, i irkelli lmumnin, ncallah. Tis snat, matalan, yenna-d, matalan, ad teswariḍ abrid yelhan, وأمرك بالمعروف صدقة, ad tenhuḍ ɣef lḥaǧa, yeɛni yebɣa ad iwali lɛibada au sens large. Ilaq ad tili lmeɛna-ines ameqqraḥan. Yelha ad tzekkiḍ, ad tṣeddqeḍ, walakin lmeɛna-ines d wanect-agi. Ma truḥeḍ ar ṣṣawm, atan iɛedda i melmi kan Remḍan-agi, taxatemt n Remḍan, acu testeɛlim? Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: من لم يدع شهادة الزور والعمل بها والقول، فلا حاجة لله أن يدع طعامه وشرابه. Ur yebɣa Rebbi ad neqqim kan i laẓ. Yebɣa ad yesteɛlem ad neṭṭef imi-nneɣ, ad neṭṭef imi-k, ad teṭṭfeḍ iles-ik, ad teṭṭfeḍ ur txeddmeḍ ara lmunkarat, lfeḥca. D wagi d ṣṣiyam. Idan, ṣṣiyam akin yiwen, lɛibada-agi lɛaḍima, tesɛa lɛalaqa akked laxlaq, tesɛa azal ameqqran. Ad ɣ-testeɛlim, ad ɣ-tettmerrin i wakken ad naweḍ ar ssuluk yelhan i iḥemmel Rebbi ɛezza wa jalla. Ma twalaḍ kadalika lḥeǧǧ-agi, atan di lweqt-is, ussan-agi iteddu-d, ad tafeḍ kadalika lḥeǧǧ medden ad mlilen, ad ferḥen, ad temlil tagmat, ad mlilen kul amkan, yeɛni, ssulukiyat, ad tsemḥeḍ i gma-k ma yella iɛfes-ik, ma yella kada, ssulukiyat irkelli, laxlaq. Subḥan Allah. Idan ddin-nneɣ, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الدين المعاملة. الدين المعاملة. D wagi, ilaq ad s-nini wagi, ilaq ad naweḍ ar lmefhum. Yiwwas,